Vaj Cawm Seej, ua koj tsaug uas hnub no peb yuav tau tuaj kawm paub txog koj li dej siab. Mas thov koj saib xyuas, koj tsom kwm, koj qheb peb sawv daws lub siab. Thaum peb tau hnov tej lus zoo, tej lus qhuab ntuas kom peb lub siab nthuav ntxeev, es kom peb meej pem, es kom peb to taub txog Vajtswv Ntuj koj dej siab uas koj tau hlub thiab khuv leej txog peb txoj kev ua neej nyob rau ntiaj teb no, es kom peb npaj peb tus qub, peb pab npaj peb tej kwv tij neej tsa, peb pab npaj peb tej phooj ywg kwv luag kom txhij txhua, txog hnub koj nqis rov qab los peb thiaj nyob txhij txhua nrho koj lub ceeb tsheej ntuj. Peb ua Vajtswv Ntuj koj tsaug. Mas ib puas tsav yam no peb thiaj li taij thiab thov ntawm tus Tswv Yexus koj lub npe zoo. Amees. Tam sim no peb nyob rau lub ntiaj teb uas ntuj yuav kawg teb yuav tag, mas muaj ntau yam neeg, muaj ntau haiv neeg, muaj ntau tus vaj tswv uas nws qhia hais tias nws yog tus cawm seej uas yuav pab ntiaj teb tib neeg kom tau txais txoj kev dim. Tiam sis hnub no kuv yuav hais rau peb sawv daws paub meej hais tias muaj tib tug vaj tswv nkaus uas nws yog tus cawm seej uas tsim peb ntiaj teb tib neeg. Muaj tib tug cawm seej uas nws muaj lub hwj chim uas nws yuav pab peb kom tau txais txoj kev dim. Mas Vajtswv yog tus uas tau tsim peb ntiaj teb tib neeg no los mus nyob rau lub ntiaj teb no. Mas thaum Vajtswv nws muaj dej siab hais tias nws yuav tsim lub ntiaj teb no, mas nws tau muaj laj lim plab plaws uas nws yuav tsim ib puas tsav yam hauv lub ntiaj teb no zoo raws li uas ceeb tsheej thiaj li tsim tib neeg kom nws muaj txoj sia, tiam sis mas nws qeg me ntsis tib neeg qaum ntuj es ua tsim nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Ho tej nroj tsuag, tej tsiaj txhu ib puas tsav yam, Vajtswv tau tsim hais tias kom zoo raws muaj raws li ceeb tsheej ntuj. Mas tsis hais nej tseem nyob ntiaj teb no mus tsis txog ceeb tsheej ntuj los yog nej kawm ntawv faj lem, nej yeej paub hais tias Vajtswv tsim ib puas tsav yam zoo raws li uas ceeb tsheej ntuj. Ceeb tsheej ntuj muaj dab tsi, ntiaj teb no Vajtswv yeej tsim kom muaj yam ntawd. Qhov no yog Vajtswv dej siab. Yog li ntawd thaum Vajtswv ntuj tau tsim ntiaj teb tib neeg, nkauj ntsuab thiab txiv nraug nag nkawd tag lawm, ib puas tsav yam hauv lub ntiaj teb no Vajtswv tau tsim tag lawm, nws yog ib lub ntiaj teb uas zoo nkauj, ntxim nyob, tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, tsis muaj kev txom nyem, muaj kev zoo siab xyiv fab. Qhov no yog Vajtswv lub ntiaj teb uas Vajtswv tau tsim pas mas li uas 6000 xyoo tag los no. Yog li ntawd thaum uas nrab ntxwg nyoog nws paub hais tias Vajtswv tsim lub ntiaj teb no, nws tsis muaj feem koom uas yuav los tsim lub ntiaj teb no, nws thiaj li yuav muaj lub siab phem siab tsis zoo uas nws yuav los mus ntxias dag nkauj ntsuab thiab txiv nraug nag nkawd. Mas thaum uas nrab ntxwg nyoog ntawd los ntxias nkauj ntsuab thiab txiv nraug nag nkawd, nkawd tau ntseeg dab, nkawd tau nrog dab tham pem, nkawd tau yuav li uas dab hais, mas tib neeg ntiaj teb thiaj li poob txoj kev raug kev txhaum, thiaj li muaj txoj kev ploj kev tuag, thiaj li muaj txoj kev txom nyem tsim rau peb tib neeg ntiaj teb niaj hnub no. Yog li ntawd Vajtswv thiaj li xav hais tias yuav rov qab los pab tib neeg ntiaj teb, kom tib neeg ntiaj teb tau dhau lub txim txhaum ntawd, kom kov yeej txoj kev tuag, mas Vajtswv Yexus thiaj li los yug nyob rau ntiaj teb no 2000 xyoo tag los lawm. Yog li ntawd Vajtswv Yexus nws yug rau ntiaj teb no nws yog ib tug cawm seej uas nws los tsim lub ntiaj teb no cia. Tiam sis mas nws hlub cov tib neeg nyob rau ntiaj teb no, ces nws cia li los yug ua ib tug tib neeg los nyob rau hauv lub ntiaj teb uas muaj kev txom nyem ib puas tsav yam. Yog li ntawd Vajtswv Yexus raug kev txom nyem ib puas tsav yam, raug kev iab kev khwv, raug kev sim siab ib puas tsav yam. Mas Vajtswv Yexus siv nws lub neej uas nws nyob hauv lub ntiaj teb no 30 tawm xyoo no, nws siv nws lub neej yam li uas dawb huv. Nws tsis ua kev raug kev txhaum, nws tsis vau los yog tsis ntog rau hauv txoj kev raug kev txhaum. Yog li ntawd, Vajtswv Yexus thiaj li hais rau ntawv Paj Lem hais tias Vajtswv Yexus yuav muab txoj kev dawb huv uas Vajtswv Yexus los ua tib neeg nyob ntiaj teb no ua ib lub tsho dawb rau peb sawv daws tau hnav, es npog peb tej kev raug kev txhaum, es kom peb no ua ib tug tib neeg uas dawb huv. Thaum uas txoj kev txiav txim los txog, Vajtswv ntuj saib, ces Vajtswv ntuj saib mus rau lub tsho dawb los yog txoj kev dawb huv uas Vajtswv Yexus no lub neej uas yug nyob rau ntiaj teb no, ces peb yuav tsis raug txiav txim, vim hais tias Vajtswv twb ntxuav peb txoj kev raug kev txhaum tag lawm. Yog li ntawd peb thiaj muaj chaw vam hais tias peb tus Cawmseej, peb tus Tswv Yexus yog tus uas nws yuav pab peb tiag, tus uas nws mob siab, nws rau siab, uas nws yuav pab peb tiag tiag. Yog li ntawd Vajtswv Yexus thiaj li sawv txoj kev tuag rau sawv daws tau pom. Thaum uas Vajtswv Yexus sawv ntawd nyob rau Mathais tau hais tias muaj cov tib neeg uas ntseeg coob coob leej kuj tau sawv ib yam. Lawv kuj tau sawv, lawv tej qhov ntxa kuj tau qheb, lawv kuj tau sawv mus ceeb tsheej ntuj lawm. Ntawv Paj Lem tsis tau qhia hais tias yog leej twg, tiam sis kuv ntseeg hais tias yog peb ntseeg Vajtswv ntuj zoo, thaum uas peb mus txog ceeb tsheej ntuj, peb yeej yuav tau paub cov tib neeg ntawd hais tias yog leej twg uas tau sawv thaum Vajtswv Yexus sawv txoj kev raug kev txhaum. Kuv yuav piav rau peb sawv daws hais tias peb yug los ua tib neeg nyob ntiaj teb ntawm no na, peb yuav ua lub neej ntseeg zoo li cas? Txij thaum uas peb yug me nyuam yaus los mus hlob tiav, ua nkauj ua nraug los mus yuav poj niam, los mus laus ua niam ua txiv, es mus laus es yus yuav tuag ncaim lub ntiaj teb no mus, yus lub neej ntseeg na, yus yuav coj li cas? Yus yuav muaj Yawm Saub nrog yus nyob zoo li cas, es yus lub neej ntseeg thiaj li yuav vam meej, thiaj li yuav loj hlob, thiaj li yuav muaj zog, thiaj li yuav pab lwm leej lwm tug tau? Qhov no los yog qhov uas tseem ceeb txog peb txoj kev ntseeg. Yog hais tias yus ntseeg Vajtswv ntuj los yus tsis kub siab ntseeg, yus ntseeg ib nrab, ntseeg ib txhais, yus yuav tsis muaj zog txoj kev ntseeg. Yog li ntawd hnub no kuv xav txhawb peb sawv daws cov ntseeg lub siab hais tias yog peb ntseeg Vajtswv ntuj los lawm ntev los lawm ntau, tiam sis mas peb txoj kev ntseeg haj tseem tsis zoo, haj tseem tsis muaj zog, haj tseem tsis khov. Kuv xav kom peb sawv daws zaum, es peb sawv daws xav, es kom peb muab peb txoj kev ntseeg no coj los luj, es kom peb luj peb txoj kev ntseeg, luj peb lub neej uas peb nyob rau ntiaj teb no, luj peb lub cev ntaj ntsug, es kom peb yam no nws hnyav ib yam nkaus, es peb nrhiav noj nrhiav haus dab tsi los peb thiaj txoj kev ntseeg thiaj yuav tsis ploj, thiaj yuav tsis sib, thiaj yuav tsis yaj, thiaj yuav tsis ncaim ntawm peb txoj kev ntseeg los yog peb lub neej ntseeg. Muaj coob coob leej uas peb ntseeg Vajtswv ntuj, ces peb ntseeg ib ntus xwb na, peb kub siab ib ntus xwb, ces dhau li ntawd ces peb lub siab txias lawm, ces peb tsis kub siab txog txoj kev ntseeg, peb mus kub siab rau lwm yam lawm, mus kub siab rau tej kev ua noj ua haus lawm, mus kub siab rau tej kev lag kev luam lawm, mus kub siab txog tej kev liaj kev teb lawm, mus kub siab txog txoj kev nrhiav nyiaj nrhiav txiaj lawm. Mas qhov no kuv xav nqua hu thiab thov caw peb cov kwv tij ntseeg hais tias peb txoj kev ntseeg peb yuav tsum kub siab. Yog Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv nrog peb nyob lawm na, mas peb yuav muaj ib lub siab uas kub lug na. Peb yuav muaj ib lub siab ntawm peb txoj kev ntseeg uas kub lug. Txawm yuav muaj teeb meem, txawm yuav tsis muaj teeb meem, txawm yuav muaj kev zoo siab xyiv fab peb lub neej npaum li cas, los peb lub siab uas ntseeg Vajtswv ntuj, thaum uas peb ntseeg Vajtswv ntuj tshiab tshiab ntawd yeej nyob rau hauv peb lub siab tsis ploj na. Peb txoj kev ntseeg yeej tsis ploj na. Qhov no los yog qhov uas Vajtswv ntuj xav kom peb muaj. Vajtswv ntuj xav kom peb no tau raws li uas thaum uas peb nyuam qhuav los lees yuav Vajtswv ntuj tshiab tshiab es peb zoo zoo siab es peb kaj kaj siab es peb lub siab no peb muab pub ib puas tsav yam rau Vajtswv ntuj es peb ntseeg Vajtswv ntuj yam tag siab tag ntsws. Es Vajtswv ntuj pab peb na, es peb muaj yeej tej kev dab kev qhua ib puas tsav yam na, es peb txoj kev ntseeg loj hlob, Mas xav kom peb txoj kev ntseeg no nws loj hlob li no mus txog rau thaum uas ntuj tag teb kawg es peb tau nrog Vajtswv ntuj nyob ua ke saum ceeb tsheej ntuj.